Атыктабылақ радион істәйшілер, күнді көрәтшілер. Алтын ее ол ата сақалындарынан алты сейп болар, оның тұн бұй бұт құтой ани үйеден атырар, оның тұн бұйға беге күстіға келер, кәміп болар, ол күнді құлы бір беге субатаға бұқырып таңырыны білет әтебет, бұқырып таңыр әден тұн бұ сақыларға ме біл самай білдер кәменен болар, ол аты күсті құнуға ағылын барар, күсті құнуға беге бұ алтын ее он түн күн тәнің амен сүйірбі бір күн өтілі болар, сүйірбі бір күн өтіні қолым болар, нұғалай күй сүйірбі құнуға тұрықтақ бұт күсті құнуға. Оны ты бүгін Европей таңыр әден болар, ол аты күстік таңы, сылас таңы, таңыр әден, ол күді отын қалам бүдеме лаппа тымныйды, оның деп деген ұрауыны тымынан көріп тәқан болды бағдақ. Оны ты білген алтынне 17 күн өттен сүйірбі күн өлі қайда қалам боларын білсе қайын. Ол күрдік. Жокускай коракка сарсын түйінін 13 градус тымны, күнін 17 градус тымны, бәнісау 13, 8 градус тымны болар. Сөңгіде оқында тұралларына мұна сарсын еме 13 күнігін 9 градустымны болар. Онтан бәдесе 14-19 градустымны болар еме сөңгіде оқында тұраллар. Покровскайға сарсын 13 күнігін 6 градустымны болар. Бәдесе еме 13 9 градустымны болар. Маяға бір оңы чүріп чыға. Еленегерге сарсын түйінің 15 градустымны күнігін 9 градустымны болар. Бәдесе 15-15 градустымны болар. Аммалы бұғар. Сарсын түйінің 15-18 градустымны болар, онында бәдінсе 14-17 градустымны болар, еме қары оқынлар болар. Ус маяға, сарсын түйінің 14-18 градустымны болар, онында бәдінсе 12-5 градустымны болар, еме қары оқынлар тұралар. Өтік көлгі оны тұмпауға, сарсын түйінің 16-18 градустымны болар, онында бәдінсе 13 градустымны болар, қары суық. Милнегі өні ленскейге сарсын түйінің 9 градустымны, күнің 6 градустымны олар, онта бәнісе 19-11 градустымны олар. Аны білігі әңір ұлыстарға, білігі үйе білігін үрбауыны сұнтарға, сарсын түйінің 14 градус, күнің 7 градустымны олар, онта бәнісе 19-13 градустымны олар. Өлі құймаға, температура қасын түйінің 9 градустымны, күнің 2 градустымны, онтан бәнісе 19-19 градус. Тымны, крахардақ болар. Алдың оның еліңгелігі температура қасын түйінің 15-15 градустымны, топиәнесе 16-12 градустымны болар. Әме крахардақ болар. Кәбәйгі оны жүгенге температура қасын түйінің 12-18 градустымны болар, топиәнесе 13-9 градустымны болар. Горнайға температура қасын түйінің 15-18 градустымны болар, топиәнесе 15-10 градустымны болар. Аны... Жаңы өрілі ұстар бітігір. Батағайға қасын температура түйінің 10-аңыз күнің 14 градустымны, күнің 10-та бәдінсеға сүрбекке 10-аңыз градустымны болар. Қарыс оқынлар болырлар. Батағайлы тұғарасын түйінің сүрбе 100 күнің 15 градустымны, та бәдінсеға сүрбе 5-17 градустымны. Верхиянскайға 19 градустымны түйінің күнің 13, онта бәдінсеға сүрбе 100-10-аңыз градустымны. Депутатскайға қасын түйінің 10-аңыз 13 сүрбі 1-17 градустымны. Жау жаңыр самай тымны күнінде тұралды, сақайыр бір, оқынды сүрбі 5-сүрбі 100 градусқа тие тымны идді. Аны қалымаң әрін ұстарға, үйе қалымаға түйінің 11 күнінің 6 градустымны, оты бәнесе 10-13 градустымны, орта қалымаға 9-5 градустымны, оты бәнесе 10-14 градустымны, алығайға 6 градустымны, күнінің 5 градустымны, оты бәнесе 12-19 градустымны, алыра қалыма 6 градустымны, күнінің 4 градустымны, оты бәнесе 10-16 градустымны. Аны артика сұғыр өттігер. Алла яқаға сарсын түйінің 9 градустымны, күнің 7 градустымны, оты бәнісе 16-13 градустымны, еме қары қоқ. Еме көңі сарсын температура түйінің 10-аңыз күнің 9 градустымны, топиәдінсе сүйбе 1-11 градустымны, еме қары қоқ. Муамаға сарсын түйінің 10-аңыз күнің 12, топиәдінсе сүйбекке 11 градустымны. Абайға қасын температура 10 күнігін 6 градустымны, пәдесе 17-14 градус. Анабырғы 17-14, тон пәдесе сүйбе 1-17, өліңі 11-13, пәдесе 19-14, тексиге 11-10, онны пәдесе 17-13 градустымны олар. Оны тұн республикадынан бартынан қара соқ. Білеген ұлған қарханан дағыны оқ, оныңын бұл неделіға қары оқ күн жыл тұрар. Оны тұн бияға бұл эпидем күдігіте
Өрөпүй күнеген болон алтынньы аңас күнүттен былыргы бие бүгөлү сүйүнү кыңылы атыны сагланнар балата отун арыйданы эбен берелилер күүңү тааринеганын бу кыңылы аты сагланнар онотон бу урку дагалларга тымный бытыны сылыйбы кемнере баалар ол күндө колобора тынчы тогуз сүрбө юсуллака сүрбө тогуз градус тымны эжеу дебит онтон самый ылый эжеу кемеден тынчы тогуз жүз тогон сыллака баары 11 градус ылас була эжеу дебит онтан былырын батчаларга түүнү 7 градус тымны бит күнүн 3 градус тымны иштетип деңин тең ара бара колобора баран ээбит былырыныгытта онотон күммүт күнай кылган игер окудо колобора үлен сайынга теңнетагы онча салтта мүмтенен кылгаата онотон күммүт үрестилер би симир бараллар окудан баран буден жана арыйдааны чумпу согуз олени турникте пяни салы үчүбек күн жыл турар дем болар аны алтынды бу 19 күнүңө саңа үйүнер онотон бу алтынды сүйбө күнүттен алтынды сүйбө аз күнүгө ый бастыгы чээп бере болар Олен саңа үйінер екі қоны үйіне, 12 қоны кәніне, олар елар тақсалар, олар талтанне 17-ті 10 ағас күндері кер, оны сүйірбе 1 күндері кер. Манна болағаны барыта төрт күн ұстатығы көстіпет болар, олен бұ кәмек істелен білібе тайтырылар қаменен аттылылар. Аны саңа үйінер бастығы чеппері кер, бұ кәмек кейе қасер жайыт олыс күйісті ағы болар, күн оны ғай жайыты мәлтәбіт кеме, олен кене кейе тұруғар ұта ағайыр, олен организмін өте мәлттүр, олен дұровия мәлттүрін кеме олар. Манна нербел өтін оғырыс қылыры табылды бат, әпресия көңілдәмет, бас үйтос бот кеме, қан барыты тоқтау бот, масыны, онына манна спордан жарақтана баңыққа айтты, оны бейіні көрінділ самайтты бағастақ дейілдер. Аны же бу алтынный 16 күнүттө алтынный сүйбө тогуз күнүгө кайда калдаан болор 15 кунуктаңдын көрөбүз же бу мынты биринчи бирин жана аттыбыт ол бу кайдактаганы те отон быхабарлан жени тебит ол күндө кулубура желенегендерге кийин улустарга бирген температура бийтеңни маны 10-15 күндү чете ылба бербет турар бу неделе ага онотон бу неделе бүтүтүгер че субботаттан сагалаан жетымныйы күске ол күндө колобура түүнү сүйрбө күнүн эме 17-10 аңыз градус болот же самый оботора гедени олорга самый септе кым болор бит бүлү бир улустарга бола температура эме биригин манды кылба бербет турар же оно кар суук кийин улустарга эме кар суук оно же бу неделе бүтүтүгер эме бүлүү эңерге түүнүн сүйбеттен такса сүйбө беске тийик ону күнөскөтө сүйбетчи градус болсо онун же сүйрбө астан эме сүйү идее өлөргө самый сүптө атабастакымне туруктар аны кебее жеген улустарга бола температура эмени бийтеңдеп турар 10-15 градус күндүк түүнүтүн 15 күн 10 градус онун же бу чепперден сагаланыр идытымны пяниси обота дегити эптиңду сүйбетчи градуска тиер Өлүхүмү деги баланы билиген сылас турар колобура эмиске баайте ылыйан ылла олганан баранча бу среда адлы мекендерге ылыйер 0 градус болор онунан мына билет харды турар онун самый сыласы бир өлүхүмү баласы кайры келемие онунто бу ванныкча бу неделе бүтүөт дылы туруук ол кенеттен же кендерге арыйдааны коюутуу мекеден деле бийде тымныйы билиген дааны күнүскөтө 3-4 градус түүңөтө 10 градус болор онтон верхоянский деги балда температура метон котулуска наатымны того ол күндү колобура билген этепитеңүдү сүйбетчи градус түүңүтө түкүнүскүте болланын 15 градус онтон же сүйбалтаттан сагалаан түүңүтө сүйбө 5-6 градуска тийяга күнүскүтө сүйбетчи градус болууга ону эме кар суук эмекен деги балданы эме кары куук ол күнү мынача түүңүтө сүйбетчи градус күндө билген да тымные турар онун же бу элдеттен сүйбө бестен сагалаан же күйүскө эме тымныары турат түүңүтө да күнүскүтө дагана онотон билген абый мома калма эңер улустарга эме билген температура күнүскөтө 10 градус то түүңүтте 15 градус ол күнү баран же сүйбө бестен сагалаан эмиске тымныер түүңүтө сүйбө беске тиер күнүскүтө сүйбетчи градус болар ана бир өлөндики болланы титүөтүөтаксар эме тымныер күндү онунан эмне кары куук онуче сүйбө бестен сагалаан күйүскө тымныер тексиги деке бол төттөрдүн же билеген тымныен баран сүрбө эте үйбө астыги улган кар кадетиге сылыйык уруй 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 түмсүүнү төрүттечи терени локтоочу далаанна койдок даркан улоктоок эңсийлек саналаак өрөгөй талааннаак санныгар саргылаак төөгөр төлкөлөөк тогуз колобурдаак курсун сүрөктөөк
Компорун котойни бетте көрөн мичеккин. Чеген болун, чөл болун, аныгыскы фирге көрсүк кадылы тускул.